Poire mā, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hepetoma ʻāpī monirē, 10 nō te ʻāvaʻe nō Novema i roto i tā tātou veʻa. Terā mai, mau upoʻo parau tāpeʻahia mai nō teie pō. Inanahi nei hōʻē taote ʻiriti niho i ʻUapou tei apuhia e te maʻo i roto i te ʻōʻoʻa nō Hakahau. ʻUa pēpē maitaʻi tōna rima ʻatau, ʻua utaruhia atu ʻoia i te fare utuuturaʻa maʻi nō Nukuhiva. I Tupuaʻi, tē tiʻa mai ra te mau metua tamariʻi e te huiraʻatira i mua i te ʻūputa o te fare haʻapiʻiraʻa tuarua, nō te haʻapāpū i tō rātou manaʻo māuruuru ʻore i te faʻataimeраʻahia te tiʻaraʻa o te faʻatere Willie Vaiho, nō te tuatāpapa i te tumu parau e fāriʻi roa mai tātou i te tāvana nō Tupuaʻi ʻo Fernand Tahiata, nā roto i te mau rāveʻa ʻāpī nō teie tau. Hiʻo atoʻa mai tātou i te parau o Ana Tauariʻi Tamariʻi, ʻoia te faʻatere ʻāpī i te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa rima i Mamaʻo aʻera, nāna i mono atu iā Viri Taimana, teie te paeraʻa te faʻatere mai tōna haʻamauraʻahia mai te matahiti 80 ra. Tē ʻau noa ra ʻoia i roto i te ʻōʻoʻa nō Tahuata, nō Hakahau, i apuhia ai ʻoia e te maʻo, tōna rima ʻatau ʻo tei pēpē maitaʻi, auaʻe rā, tē vai ra te mau taʻata i taua taime ra, e hopu atoʻa ra i te miti nā rātou i tauturu i teie taote nō te faʻahoʻiraʻa mai i te pae tahatai, utaruhia atu ai ʻoia i te fare utuuturaʻa maʻi i Nukuhiva, tē pāpū i teie mahana tē rahi noa atu ra te maʻo i te mau pae Matuita mā, haʻapāpūraʻa mai roto mai iā Naya Bennett. Mai tōna pārahiraʻa i niʻa i te motu nō ʻUapou i te ʻōmuaraʻa nō teie matahiti, ʻua mātau te taote niho nō Hakahau e ʻau e toru aʻe taime i te hepetoma i roto i te ʻōʻoʻa o Hakahau. Inanahi nei i te taime faʻahoʻiraʻa e 50 mētera noa i te ātea i te uahu, ʻua apuhia ʻoia e te hōʻē maʻo. Tē piri mai ra ʻōna i te uahu, te uahu nō Hakahau. Terā rā, e tāpapa noa mai terā mea, terā maʻo nā muri iāna, e. Te taeraʻa mai hoʻi i niʻa i te mea, te ʻēʻa nō te paʻuma mai i niʻa i te uahu. Auaʻe te tahi mea nā taʻata, ʻua rave mai hōʻē taureʻareʻa i tōna mea, tōna vaʻa hoe. ʻAere mai paʻi e tāʻiri i niʻa i te mea, i te miti paʻi nō mea, ʻōtohe paʻi ia i te maʻo. E ʻua maraʻa mai hoʻi teie taote, nā te tahi nā taureʻareʻa i huti mai iāna i niʻa, e terā rima ʻaita paʻi ʻino, ā. Pinepine te mau tamariʻi te hopu nā te reira vāhi e ʻaita e fifi i tupu. ʻA 20 matahiti teie nei te hōʻē fifi mai teie i te tupuraʻa, hōʻē taureʻareʻa hōrue ʻo tei honihonihia mai te hōrue ʻua pāraʻuhia e te hōʻē maʻo, e ʻere rā i te mea ʻino. ʻA tahi nei rā fifi mai teie te huru e ʻua pēpē pāpū roa hōʻē taʻata tupu ai, te mea atoʻa e ʻitehia ra, e te feiā hopu ʻōpūpū nō Matuita mā, tē rahi noa atu ra te mau maʻo. Moi, je plonge depuis 12 matahiti teie nei tōʻu hopu noa raʻa, e te uahu noa atu ana tē ʻitehia nei ē, mea rahi roa te huʻa ora, mea reru te miti, mea oraora maitaʻi, e ʻā nei e maʻo. ʻAita vau i ʻamuhia aʻe nei, mea varavara roa teie huru fifi e apu roa hia hōʻē taʻata. Nō te feiā ravaʻai e rahi atu ā te mau fifi mai teie te huru tei tupu i muri mai, tē haʻapāpū nei rātou ē, fātata 50 i niʻa i te hānere o te iʻa tā rātou e tautai nei, ʻua pau i te ʻamuhia e te maʻo. I teie mahana, tē haʻafifi nei te mau maʻo i tā rātou ʻimiraʻa faufaʻa. Il y a une surpopulation de requins. ʻUa rahi roa te maʻo i teie nei, te uiraʻa i teie mahana, e aha te tano e rave. Fāriʻi ānei te tautairaʻa i te maʻo nō te faʻaiti riʻi mai, fāriʻi ānei te ʻamuraʻa i te maʻo, i niʻa i nā vaʻu tauatini taʻata e ora nei i Matuita mā, taiʻo paha tāua hānere o rātou teie e ʻamu noa ra i te maʻo. Mai te peu e ʻamuhia te maʻo, ʻaita taua ʻanimara e fifihia. L'espèce, hein. I mua i teie fifi ʻua rave mai te ʻoire nō ʻUapou i te hōʻē faʻaararaʻa i te huiraʻatira i niʻa i te hopuraʻa mataara ʻorehia, ʻāreʻa te taote niho ʻua faʻarevahia i te fare maʻi nō Taiohae e ʻua rapaʻau maitaʻihia ʻoia, e tē tīaʻihia ra i teie nei e ʻia oraora mai ʻoia nō te haʻapāpū ē, e fifi roa hia ʻōna i te pae o tōna paʻu fifi ʻatau, ʻaore rā ʻaita. E mai tātou i te fenua nei, haere roa rā tātou i teie nei i Taravao, ʻua ʻāvarihia i teie poʻipoʻi nei te purōmu i faʻaʻāpī nehenehe roa hia ʻa piti matahiti i teie nei, 30 matahiti tō te huiraʻatira faʻaroʻo maʻi noa raʻa, ʻāpoʻopoʻo teie purōmu i teie rā mahana, rahi te ʻoaʻoa inaha, te ʻōpuaraʻa a te hau fenua, e haʻamau atoʻa i te tahi mau pū ʻohiparaʻa a te hau i teie mau pae, e te ʻore, e iti atoʻa mai ia te pereʻoʻo i niʻa i te purōmu i te mau poʻipoʻi, nō te tere mai i Papeʻete nei. David Sound Bennett, mau haʻapāpūraʻa. 3 kilometera rahiraʻa purōmu i faʻaʻāpīhia. 240 mirioni i te mau haʻamauʻaraʻa, tē ʻoaʻoa nei te nūnaʻa o teie rapu. ʻUa tuʻu mai te ʻāpoʻoraʻa ʻoire te hiaʻai e vai ra i roto i te huiraʻatira nō Taravoa, ʻia tātaʻihia te mau purōmu, ʻāpoʻopoʻo-roa-hia, e mea ataata ʻia tere pō ʻoe, e nehenehe ʻoe e topa i roto, e paparari atoʻa te mau pereʻoʻo. ʻUa tuatāpapahia e teie faʻatere hau tā tātou Jordi, teie ʻaito tā tātou, e teie mahana tā tātou e ʻoaʻoa nei. ʻEita e haʻavare atu iā ʻoe, te tau e tīaʻihia, e oti mai, nehenehe mai teie mahana. Manaʻo nei vau, ʻua maʻiri paha terā faito, 30 matahiti, te faʻaroʻo mai noa ra. 30 matahiti te tīaʻiraʻahia, teie te tahi faʻanahoraʻa i feruri māitehia e te hau fenua nō te mau ʻōpuaraʻa haʻamouraʻa ia i te tahi mau pū a te hau i Taravao nei. Terā rā, nā mua e faʻahaere mai ai teie mau piha ʻohipa, teie mau taiete, tītauhia ʻia naho. ʻEiaha paʻi ʻia riro ʻo Taravao mai Papeʻete, ʻaita i mītōhia, ʻaita i hiʻo-ātea-hia, ʻua tuputupu noa teie ʻoire pū nō tātou, tā tātou hinaʻaro i ʻō nei, ʻia tuatāpapa māitehia, ʻia tuatāpapahia i roto i te tau roa. ʻAita te ʻohipa i oti, hope roa atu ra, tē vai faʻahou ra vetahi mau ʻōpuaraʻa hāmaniraʻa purōmu i te haʻamatahia i te pae mouʻa ra i teie taime, te purōmu dorsale ʻia parauhia tei riro i te faʻaʻaʻanohia. Terā mau tātou ʻa fāriʻi mai ai te tāvana nō Tupuaʻi ia Fernand Tahiata nā roto i te rāveʻa ʻāpī nō teie tau, i teie poʻipoʻi ʻua tiʻatiʻa mai te mau metua tamariʻi, e tae noa atu hoʻi te mau tamariʻi, te tāʻatiraʻa atoʻa o te mau vahine, i mua i te ʻūputa tomoraʻa nō te fare haʻapiʻiraʻa tuarua, e te reira, nō te faʻaʻite i tō rātou manaʻo māuruuru ʻore, nō te faʻataimeraʻahia te tiʻaraʻa faʻatere haʻapiʻiraʻa ʻo Willie Vaiho, i tō rātou reo e tamariʻi Tahiti teie, maitaʻi i niʻa i te ʻohipa tauturu, paʻepaʻe atoʻa i te oraraʻa haʻapiʻiraʻa o tā rātou mau tamariʻi, e nō te tuatāpapa i te tumu parau tē fāriʻi ra tātou i te tāvana nā roto i te rāveʻa niuniu. Tāvana, ʻia ora na paʻi tō tāua fārereiraʻa i teie ahiahi nei. Tāvana, ʻua ʻitehia i teie poʻipoʻi nei te riri rahi o tō ʻoe huiraʻatira, ʻua hauriʻi paha rātou i te 500, ʻo tei tiʻa atu i mua i te ʻūputa o te fare haʻapiʻiraʻa. E, māuruuru maitaʻi e tō Pōrīnetia e faʻaroʻo mai nei tāua i roto i te rāveʻa. Māuruuru nō teie taime tā ʻoutou i tītau mai iāʻu. E, ʻoia mau, tē poʻipoʻi ra mea huehue rahi roa i mua te ʻāua fare haʻapiʻiraʻa. E mea ʻaita hoʻi te mau metua e marū ra, e māuruuru ra, i te huru faʻaotiraʻa e ravehia. Terā rā, ʻua ani atu ia rātou ʻia vaiiho paʻi i te mau haʻapiʻiraʻa ʻia tere, ʻeiaha paʻi e tāpahihia te ʻōpani ʻāua, ʻia vaiiho te mau tamariʻi. ʻAita atoʻa rā te mau tamariʻi hinaʻaro e tomo i roto te mau tamariʻi nō Tupuaʻi nei, e? Hōʻē faʻatere ʻāpī, tāvana, ʻo tei tonohia atu i teie mahana, e vahine, tamariʻi Tahiti atoʻa teie, ʻaita iho ā rā te reira e tāmarū ra i te manaʻo o te huiraʻatira? E, ʻaita hoʻi e marū ra, ʻua tātarahapa atu i mua te faʻatere haʻapiʻiraʻa tamariʻi Tahiti atoʻa hoʻi, ʻia māramarama atoʻa na e tāua, e pape nō tō teie, e pereraʻa nō tō teie, nā te faʻatere hau, nō muri noa mai te tahi māmā, nō te haere mai ʻia marū i te ʻinoʻino o teie mau huiraʻatira tō Tupuaʻi. Manaʻo o te fifi rahi, ʻaita paʻi mātou i faʻaarahia, même te principal hoʻi tē ʻōna i ʻite tōna faʻaotiraʻa, ʻo mātou hoʻi te mau mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire, e te huiraʻatira, mau metua tamariʻi, terā te mea, ʻaita rātou i māuruuru, e te poʻipoʻi, ʻua mea rahi i mua te fare ʻāua fare haʻapiʻiraʻa, ʻua raʻe atoʻa hoʻi te faito, e 500 huiraʻatira i tae mai nō te faʻaʻite tō rātou māuruuru ʻore, ʻia ʻite paʻi te faʻatereraʻa e te faʻatere hau, e tā rātou hiaʻai, ʻia faʻahoʻihia mai hoʻi te faʻatere haʻapiʻiraʻa tō mātou, ia Willie. Tāvana, e tei hea atu ra ia te parau o Willie Vaiho i teie mahana? Teie taime tei niʻa mātou i te ua hau, ua hau te aho faito rahi ra taʻata te poʻipoʻi ra, ua faʻahei, e maha tātararaʻa te hei niʻa iāna. Tei niʻa ʻōna te ua hau, mātou te taime tei niʻa mātou i te ua hau te pae pahī, nō te mea, e reva atu ra ʻōna, e rave ʻōna te pahī, nō te reva atu, e au e te tamariʻi māʻohi tā tātou mai te tahi puaʻa, tā rātou raveraʻa. E rua e, ʻa tae noa mai hōʻē ʻārete nāna, e oti ra, ʻo vere noa atu ʻōna, mātou tōna, mātou paʻi tōna ʻutuāfare turu iāna, i ʻō nei, auaʻe ʻōna mea maitaʻi nei te huiraʻatira. Tāʻu e parau atu nei iā ʻoe, e maha faʻaheiraʻa. ʻAita te huiraʻatira Tupuaʻi e haʻahei aʻe nei hōʻē faʻatereraʻa hau i haere mai tō mātou fenua. I haere mai te mau faʻatere hau, faʻatereraʻa, ʻaore ʻa te tero haere mai nei te faʻatereraʻa hau fenua, e ʻere mai te raʻi te hei, te rahi te nūnaʻa i haere mai fāriʻi. Te tāpaʻo paʻi te faʻaʻite tiaʻa, te peʻapeʻa o te huiraʻatira rahi, ʻae, i roto i tāua, e huiraʻatira rahi teie, e turu nei teie faʻatere haʻapiʻiraʻa. ʻAita rātou e pātoʻi ra, ʻua rurutu tā mātou ʻāpoʻoraʻa e te mau tiʻa nō te DGE e te faʻatere haʻapiʻiraʻa haere mai. ʻUa ani atu ia rātou, e ʻua ani atu te mau metua tamariʻi, ʻia fāriʻi, ʻua fāriʻi vau ʻia tere te mau pereʻoʻo a te mataʻeinaʻa, i te moni, i te mahana toru ʻia ʻohi te mau tamariʻi haere te haʻapiʻiraʻa, ʻua tāparu atu te mau rave ʻohipa, faʻahoro pereʻoʻo ʻia atoʻa ra, ʻia rave mai ʻo rātou te ʻore atoʻa e hinaʻaro ra e turu terā faʻanahoraʻa. ʻUa ani atu ia rātou ʻeiaha e tuʻu tā tātou mau tamariʻi haere te haʻapiʻiraʻa, e nehenehe te tahi tamariʻi tupu ai, principal e roaʻa mai nō tātou te mau taime, ʻia faʻatere faʻahou na mai rātou ra tātara faʻahou ʻia faʻaʻite, haere mai te tahi popaʻa. Tāvana, tē faʻaroʻo-atoʻa-hia ra i rapa atoʻa, tē rave-atoʻa-hia te reira ʻohipa, nō te pātoʻiraʻa i teie ʻohipa i tupu, te reira iho ā? E, Raphaël, te ʻoire rapa, pāpū mai te ʻoha, tē vai ra te tahi mau tamariʻi ʻo tē ʻore e haere mai, ʻua tāpeʻa atu te mau metua, tā mātou atoʻa e tāʻua parau atu tā mātou fārereiraʻa i te tiʻa tō te DGE, i te poʻipoʻi ra, nō te faʻaʻiteraʻa te tahi mau tamariʻi, ʻua vai noa atu rātou i rapa ʻaita rātou e hinaʻaro i haere mai i te haʻapiʻiraʻa e tō rātou mau metua. Nō te mea, mā ʻaita rātou i māramarama, faʻaoti rā e ravehia. Te uiraʻa hopeʻa roa tāvana, nō ananahi, mahana piti, tae atu ai paʻi ia i te mahana toru mai tā ʻoe e faʻahiti ra, e aha te faʻanahoraʻa i reira i tupu ai? ʻAita tā mātou faʻanahoraʻa te ʻoire e ʻore nā te mau metua tamariʻi e te tōmite e haʻaturu ra, terā rā, e turu pāpū atoʻa nei mātou te ʻoire, nō te mea, nō te huru o te faʻatere haʻapiʻiraʻa, tōna faʻatura, tōna e auraro, te mea e ʻite ra mātou e araara mai te tāna mau ʻohipa ai. Nō te taime mātāmua, tā mātou fare haʻapiʻiraʻa e ʻitehia nā Pōrīnetia nei e haʻapiʻiraʻa tō collège tō tupu aʻe nei, ʻāreʻa ʻaita te faʻatere haʻapiʻiraʻa, ʻaita tā mātou fare haʻapiʻiraʻa e ʻitehia mai terā, e ʻitehia paʻi mai terā tōna itoito paʻi tāna i rave mai, e. Terā te tumu mātou te huiraʻatira, ʻaita, mau taʻata e haere mai nei, mea tamariʻi e tae atu te mau rūʻau, ʻaita, mau rūʻau 27 matahiti tei roto tō te mau taʻahiraʻa e te poʻipoʻi, tei ʻō tō rātou, e. Terā, nō te faʻaʻite paʻi iā ʻoe, te here rahi o te huiraʻatira te faʻatere haʻapiʻiraʻa. Te taime tei mātou te pae pahi, tē faʻaineine ra ʻōna tāʻu mana i te pahi, teie nei ʻua tupu te mau faʻaheiraʻa, te mau haʻaitoitoraʻa iāna, e tā mātou haere poroʻi, e haere paʻi atu ra, i hoʻi faʻahou mai i muri, ʻaita mātou i ʻite aha te taime. E aha paʻi te taime ʻōna hoʻi mai e. Terā. Māuruuru maitaʻi, e tāvana, nō teie mau haʻapāpūraʻa i tō ʻoe atoʻa hōroʻaraʻa mai i tō ʻoe taime, nō te pāhonoraʻa i tā mātou uiraʻa. Māuruuru maitaʻi tāvana. Nā reira, māuruuru atoʻa iā ʻoutou, pōrī mea te NTV, māuruuru tāniuniuraʻa mai. Terā, vaiiho roa tātou i teie parau, haere tātou i teie nei i te fenua Farāni, toru ʻīrava ture nō te ara moana ʻo tei māʻitihia e te tōmite e turu ra i te faufaʻa, e te ʻāʻau ra i te faufaʻa i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture, hōʻē o nā ʻīrava ture vauvauhia e tō tātou nā ʻiriti ture, ʻoia hoʻi ʻo Marianne Reid-Arbelo e ʻo Nicole Sanquer, ture niuhia i niʻa i te parau nō te haʻapaʻariraʻa i te ʻaroraʻa i te rāʻau taʻero ice i Pōrīnetia nei, 250 mirioni te tāpura faufaʻa i faʻataʻahia nō teie ʻohipa, ʻoia hoʻi te ʻaroraʻa i te rāʻau taʻero ice i ʻō ā tātou nei. Faʻaea noa tātou i roto i te parau nō te haʻapiʻiraʻa, i te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa rimaʻī e vai ra i Mamaʻo aʻe ra, ʻua nōminohia ʻo Ana Tauariʻi Tamariʻi ei faʻatere ʻāpī, nāna ia e mono atu iā Viri Teimana, piti ʻōpuaraʻa tāna, ʻoia hoʻi te tūraʻiraʻa i te mau piahi, ʻia manuia rātou i roto i tā rātou haʻapiʻiraʻa, i te ʻōpuaraʻa piti, te tātaʻi faʻanehenehe roa raʻa i teie nei fare haʻapiʻiraʻa ʻo tei tahito roa, mātaihioraʻa i te mau haʻapāpūraʻa. E parau ʻaravihi tuatoru e te tuatoru piti nō te tuaʻāʻai, te anoʻihi e te ʻihi papa, parau tū i te mauhia ra e Ana Tauariʻi Tamariʻi. Nāna atoʻa i arataʻi te ʻōpuaraʻa tāpura ʻia mātuita e faufaʻa pāruru nā te UNESCO. I teie mahana, te anoʻihi nā roto i te nanaʻo e te tarairaʻa, haʻapiʻihia ra i ʻō nei, tāna i māʻiti nō te arataʻi. ʻAita vau e nehenehe e haere i mua, ʻo vau anaʻe. Haere tātou i mua, hōʻē ʻāveiʻa, e manuia hoʻi tātou. Tē hinaʻaro nei vau e faʻatupu faʻahou te tahi mau, teie pū anoʻihi tō tātou, e teie tōʻu ʻāveiʻa, ʻāpeʻe mai ia rātou nā roto i teie, nā hea e parau e puta ʻāpī tō tātou, e terā. Ça, c'est style Tonga. 12 ʻorometua haʻapiʻi, 40 piahi, piti matahiti haʻapiʻiraʻa nō te tītau i te parau tū i te tōroʻa rimaʻī, tā Tauraʻi e faʻaitoito nei. Mai tāna parau mai, hōʻē pahi tā tātou, hōʻē noa e tāpena tā tātou, mātou e mātero ʻāpeʻe atu iāna. Maitaʻi roa, maitaʻi roa, taʻata mea ʻāpī roa, mea mātau atoʻa, mea ʻāpī. Teie nei, ʻohipa nō te haʻapaʻo. Tāna hōroʻa mai, tā mātou hōroʻa atu iāna, e te faufaʻa tāna e hōroʻa mai nō mātou. Teie rā, ʻia manuia teie feiā ʻāpī, ei vāhi haʻapiʻiraʻa maitataʻi atoʻa ia. Fare haʻapiʻiraʻa tahito roa teie. 70 tiʻahapa matahiti tō teie fare tahua. 40 tiʻahapa e piri i te 30 tiʻahapa matahiti tō teie. Te fā mātāmua, te fā tere hau e parau mai iāʻu, fā ʻāpī mai, fā ʻāpī, mai te peu e tā te mau piahi e nehenehe e rave maitaʻi, e haʻapiʻi maitaʻi tā rātou mea tōroʻa nā roto i teie mau mea fare tahito. I te matahiti 2013 ra, rauʻa-roa-hia 78 mirioni te tāpura faufaʻa, manaʻohia nō te tātaʻi i teie pū, nō te hoʻo rahi ra o te tauihaʻa fare, e faʻatupuhia te tahi ā mau tītorotororaʻa. Terā faʻahiti mai tātou i teie nei te parau nō teie inu paʻari parauhia paʻi te rhum, teie iho ā rā i hāmanihia ra i te fenua nei, inaha hōʻē ʻōroʻa rahi o tei faʻaineinehia mai nō te taime mātāmua roa i te fenua nei, nō te faʻatianiraʻa i te parau nō teie ʻava paʻari, tupu te reira ā mahana 54 nō Novema i te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa hōtēra i Punaʻauia, tae noa atu i te parau nō te faʻatianiraʻa teie ʻava, faʻahoʻi-atoʻa-hia ʻoutou i roto i te tumu mau, nō reira mai te fāraʻa mai teie inu, ʻoia hoʻi nō roto mai te uru tō, tōna hāmaniraʻahia e ʻa riro mai ai e inu paʻari nō te fenua nei, tei tui atoʻa te roʻo i tiara, e ʻo tei haru atoʻa rave rahi fetiʻa e te reira i roto i te mau tataʻuraʻa o tei tupu i te fenua a Farāni. Faʻaea noa tātou i roto i te parau nō te inu. Inaha, ʻua ʻāmui te mau ʻaito hāmani inu nō te fenua nei, nō te hōʻē tataʻuraʻa parauhia paʻi Tahitian Bar Master, faʻanahohia e Fenua Pro Bartender, tataʻuraʻa teie nō te haʻafaufaʻa nā mua roa i te mau taureʻareʻa e amo ra i teie tōroʻa i roto i te mau fare inuinuraʻa nō te fenua nei, te piti nō te faʻatūʻati i tō rātou ʻaravihi, 10 taureʻareʻa o tei tataʻu atu, e ʻite mai tātou i te ʻaravihi o teie mau taureʻareʻa, tumu parau teie e haʻapaʻohia mai e Aromatera Tehau. 10 rahiraʻa rātou nō roto mai i te mau fare inuinuraʻa nō Bora Bora e nō Tahiti nei, e tataʻu nō te hāmani i te inu nehenehe roa aʻe, e te ʻāminamina iho ā rā. E vaʻu tuhaʻa i tītauhia te feiā tataʻu e faʻanaho mai, nō te rahiraʻa o rātou, ʻa tahi nei, ʻa ō ai i roto i te hōʻē tataʻuraʻa. Nō nā tuhaʻa mātāmua e piti, ʻaita e fifi. Tataʻuraʻa i niʻa i te pāpaʻi, ʻaita e fifi i reira. Te tuhaʻa toru, ʻaita e haʻapaʻoraʻa. E te maha, ʻua taiā riʻi vau, teie rā, ʻua peahia vau. ʻUa mātau vau i te inu e tītauhia ra e hāmani. I roto i teie tataʻuraʻa, e haʻafaufaʻahia te huru raveraʻa o te taʻata hāmani inu, tōna vitiviti, e hau atu, ʻo te mea faufaʻa atoʻa ia, e hāmani i te tahi inu, ʻaita e ʻitea aʻe nei. E matara noa te mau faʻanahoraʻa ʻāpī i roto i te ʻānoiraʻa nei nō te hāmani i te mau inu, te reira iho ā te tereraʻa o te ʻohipa. C'est quelque chose de toujours nouveau. Nō teie tataʻuraʻa mātāmua roa a te tāʻatiraʻa Fenua Pro Bartender, e mea huru faʻahiahia te faito o te feiā tataʻu. Tē ʻitehia ra te tahi mau inu nehenehe mau. Mātau iāʻu te tahi feiā tataʻu, iāʻu i ʻite i te tāpura iʻoa. ʻUa ʻite au, mea faʻahiahia te faito. Très belle chose, ça m'étonne pas. ʻUa riro teie tataʻuraʻa Tahitian Bar Master ei faʻaineineraʻa nō te hōʻē tataʻuraʻa haruraʻa ʻāuʻa, haruraʻa ʻāuʻa o tei faʻatupuhia i te matahiti 2026. Terā hoʻi māna te tumu parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō te pō Monirē nei, mai te peu hōmai terā hora te tāmaʻa roto, tāmaʻa maitaʻi roto noa maʻa te miti, te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Sophie Gebel, fārerei ā tātou ananahi e pō, ka noho koutou, kura ora, māuruuru, ʻa pae. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.